Iindaba zethu emini nje amaqela ezopolitiko ashukuqa intetho yesizwe kamongameli eParlamente. It was a very difficult situation because not everybody would expect that their house would burn, particularly because of load shedding. Iintsapho eziliqela phantsi komasipala waseMangaung eFreystata zilahlekelwe ngamakhaya azo emva kokuba etshiya ngqungqa ngenxa yocimicimi wombane. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi camagwini nakunibabukeli bethu kwi-DDT ingaphosisanga amaseko mandikawule ndwarhuqa. Amalungu eParlamente abambe ingxoxo-mpikiswano malunga nentetho yesizwe kamongameli Cyril Ramaphosa yenze kuLwesine weveki ephelileyo. Amaqela iDA ne-AFF akhwelezehlela kwintetho kamongameli. Zombini izindlu zeParlamente, indlu yowiso-mthetho kunye nebhunga likazwelonke lamaphondo zidibene kule ngxoxo-mpikiswano. Taba yena ya electricity ke kgomo ya moshate wayihama umulatu wayilisha umulatu kanti nifuna ntoni? Government has the responsibility to cushion all citizens with incentivizing and subsidization of solar roof panels. Vandalism of infrastructure and stealing of cables is tantamount to sabotage and counter-revolution. These criminal acts must be dealt with ruthlessly. Injongo zokuba makuze nesisicwangciso into yoba abantu mabaphume kulo cimicimi nobumnyama ngoba busibuyisela emva kwezoqoqosho. They believe that the best way to deliver affordable, reliable energy supply for the nation is for the ANC to keep full control of South Africa's energy production. They believe that the best way to provide affordable rail transport for the nation is to keep full control of the railways with the ANC. They believe that the best way to manage a pandemic is to centralize all control in a national command center, for them to decide who must be locked down and who mustn't, who can work and who cannot. And that is why this road is marked by stage 6 load shedding that reaches into the homes of every single South African. South Africa's constitution obliges anyone who is elected as a president to uphold, respect and defend the constitution, and we can say boldly here that Mr. Ramaphosa has failed to uphold, respect and defend the Constitution. The misconduct of the Speaker on the 9th of February 2023 has also disqualified her as a legitimate Speaker of Parliament. Usapho lakwaSaplani kuQumbu eMpuma Koloni lucela uncedo ukuze lukwazi ukukhathalela intwazana yalo neminyaka eli-14. Uyamkela Saplani wakhula iqhume ngalweni ngo-2021. Uthi oku kwenzeka emva kweveki ezimbalwa egonywe ngesitofu se-COVID-19. Usapho lwakhe luthi oogqirha bathe unomhlaza wamathambo kodwa abakwazi ukumnceda. Emva kokuba intlungu yakhe ipapashwe lijelo lendaba i-SABC, isebe lezempilo eMpuma Koloni lingenelele. Nangona kunjalo, usapho lusalinde isithembiso sesebe kodwa ngoku liyalikhula eliqhu. Ukanti sithanda ukulumkisa abanhliziyo zibuthathaka ngeli nqaku. Isikhalo nosizi lomntwana womAfrika kubonakala kunzima kuba sifikelele ezindlebeni zabo bakwaziyo ukusabela. Le meko yaqala kubonakala emva kokuba efumane isitofu ze-COVID-19 ngo-2021. Kunyaka ophelileyo ugqirha bafumanisa kokuba unekhensa yamathambo. Le meko yaya ibambi nangakumbi, nanjengoko ngoku kunzima ukuphakamisa ingalo yakhe, kunzima ukuzinxibisa, kunzima ukuhamba. Ufuna bancede lengalo iye ibe ngabikho noma bayisikile ingabikho bangabi nayo iyadudumbe ndiqaqambele ndiyazisinda ndigodla nakuya ezikolweni ngenxa lengalo. Amalungu osapho athi themba lawo alibeke kwisebe lezempilo. Ingalo iqale yangathi uneqhakuva ekubeni ubetofe isitofu sevaccine yangathi liqhakuva laye likhula ukuthi lide libe kule ndawo likuyo. Sikhathazekile tata, umntwana uyaqaqanjelwa hayi ngapha kwamandla akhe. Mna bendiba noko isebe lempilo lakumgcina esibhedlele kule ndawo inabantu abaqeqeshelwe ukwazi uunderstand uba le ngalo ifuna ukuthwana na. Kuba ngoku le ngalo iyopha abantu abasekhaya because umntwana ukhulule makaphethe ekhaya, but lo mntwana phaa ekhaya khona utreyinelwe ukuphatha le ngalo yakhe.
Silisebe senza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba umntwana ufumana lonke uncedo nonyango aludingayo, kangangokuba ufumana unyango oluphezulu kwiqela loogqirha abazingcaphephe kwisibhedlele saseNelson Mandela eMthatha kunye naseFree Hospital eMonti. Eli qela loogqirha liyayinika rhoqo ingxelo epheleleyo ngemeko yempilo yomntana, futhi licacisele nabazali ngokwenzekayo. Imeko kaYamkela yenye yeemeko ezixhaphe kakhulu kwiindawo ezisezilalini, nalapho abantu abaninzi kunyanzeleka ukuba bayive intlungu yokuba sezilalini ngaphambi kokuba bafumane uncedo lwezempilo. Ndinkululeko Nyembiso, iindaba ze-SABC, kuQumbu. Ukanti ngokusiqhagamshelana ngqo nesitethi sesebe lezempilo eMpuma Koloni uMnumzana Sizwe Khuphelo ke simncapazise ngelinqaku. Mnumzana Khuphelo, siyakwamkela. Sibamba ngazibini ngexesha lakho. Eligqiyazana kutyholwa ukuba le ngxaki iqale kulo emva kokugonyela iCovid-19. Lithini isebe ngalento? Bayethu msusazi. Sinokukutsho ukuba umntwana siyamnakekela ngokokuba uvavanyo lwempilo notsalogazi luye lwasibonisa isigulo anaso. Sigulo eso singenanto yakwenza nokuhlatywa inaliti ye-COVID-19. Ngelishwa ke ndingabotha unyawo nezandla ukuba ndingachaza isigulo somntu. Kodwa esinokuqinisekisa nje into yokuba umntwana use-Free Hospital eMonti ujongwe ezingcaphephe zoogqirha abaza kulandela inkqubo yonyango nezicwangciso abazenzileyo deske kufikelele apho baza kuthabatha khona isigqibo sokokuba makulandelwe hlobo luni na lonyango. Kudala ke unyango lokuhamba nosisana lo luthe laqaliswa xa kube khona ukuphazamiseka kweentsuku ebemane engafiki ngazo ukuze kuqutyiswane neliqhuma elikhulu. Kodwa usukela izolo uthe wabe uyalaliswa esibhedlele. Ndithetha nawe nje selikhona olunye uvavanyo oluphinde lwenziwa noluyakuthi ke lufikelele ukuba abe umntwana uyancedakala. Andikwazi ukusichaza isifo kodwa isifo anaso asidibananga ne-COVID-19. Okuxhalabisa ngakumbi kokuba uyamkela lo akagcinwa ngesibhedlele kodwa ke uthi ungenziwa esibhedlele izolo. Unanekelo lwabantu abangaqeqeshelwanga ukonga izigulo ezinobuzaza. Bekutheni egcinwe ekhaya? Msasazi, xa isigulo somntu sisegazini, ekwethu kukuba siqale sitsala igazi, sitsala umchamo, sijonge into okokuba ugula yintoni, ze sibeke inkqubo ibekwa ngoogqirha, inkqubo eza kulandelwa ukunyanga loo nto kuthiwa kwafumaniseka uba ugula yiyo. Nalapha kusisi ke bekuye kwenzeka loo nto, kuba khona ke iintsuku sithi nxeke mawethu kuloo ndawo lo ke nguSizwe Khuphelo wesebe lezempilo eMpuma Koloni. Gugu masithi sixada ivenkile. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe amalungu eParlamente abambe ingxoxo-mpikiswano malunga nentetho yesizwe kamongameli Cyril Ramaphosa ayenze kulwesihlanu lweveki ephelileyo. Amaqela i-DA ne-EFF akhwelezehlela kwintetho kamongameli. Zombini izindlu zeParlamente, indlu yowiso-mthetho kunye nebhunga likazwelonke lamaphondo zidibene kule ngxoxo-mpikiswano. Iintsapho eziliqela phantsi komasipala waseMangaung eFreystata zilahlekelwe ngamakhaya azo emva kokuba etshe angqongqa ngenxa yocimicimi wombane. Oku kwenzeka ngethuba eli lijongene nengxaki yocimicimi wombane. Abantu abalahlekelwe ngamakhaya abo bashiyeke benxunguphele kwaye bazama ukuchola-chola okuseleyo kwimpahla yabo. Indlu kaMaleke Pitso inamagumbi okulala amane nebehlala kuyo kunye nonkosikazi wakhe nabazukulwana ababini ngoku ayisekho itshe yangqungqa kulo mlilo. Ulahlekelwe yimpahla yakhe yonke kwasinda imoto kuphela. Lo mlilo uqalise emva kwemizuzu nje kubuye umbane emva kocimicimi. UPitso ukholelwa ukuba yintambo ewise umbane edale umlilo otshise watshabalalisa indlu yakhe ahleli kuyo iminyaka engama-30. I'm hopeless and I don't know where will I get the assistant to rebuild the house because I've built this house for it's long away that I'm living in this house and all my goods
have blown away. Everything that I thought I have has blown away. I have nothing. I'm just left with the clothes that I'm wearing now. Abanye abahlali abatshelwe zizindlu nabo bakholelwa ukuba ngucimicimi unobangela wokutsha kwezindlu zabo. I must say it was a very difficult situation because not everybody would expect that their house would burn, particularly because of load shedding. Load shedding has brought so many inconveniences. Not only did our house burn, but we had to move to another lady's house, which she relies on electricity because of her health condition. Inkampani yombane kumasipala waseMangaung iSentlek ithi ayikafumani mabango monakalo odalwe ngulomlilo udalwe ngucimicimi wombane. If clients believes that such damages are as a result of our network failure or whatever, they are allowed to come and lodge a claim with us. We will then investigate the cause of that. Ukanti abahlali balumkisiwe ngokusebenzisa injineli zombane ezingagunyaziswanga. Iofisi ekhusela abathengi kwiphondo laseFreystata ithi ucimicimi kufuneka ujongwe njengomba onobuzaza nanjengoko umongameli Cyril Ramaphosa ibhengeze ukuba ingxaki yezamandla kweli ikwimo yentlekele. Ithi ngahle bafumana ubunzima abathengi abazama ukufaka amabango ngenxa yocimicimi wombane. Unina wasetyhini oneminyaka ama-20 obulewe sesinqanda mathe sakhe uthi akasoze aphumle de kwenziwe ubulungisa. UEunice Mahlamela waselinde eseRhawutini uthi kunzima ukwamkela ukusweleka komntwana wakhe kodwa uza kulwa kangangoko ukuqinisekisa ukuba umbulalo wentombi yakhe uyavalelwa. Upalisa Mahlamela uchazwe njengomntu ebebuthanda ubomi kwaye ehlala onwabile, kodwa atshabalala amaphupha akhe mhla wadibana noRoy Mphephu. Wayezimisele ukwenza izifundo zobugqwetha kodwa wabetha ngenqindi phantsi uMphephu esithi unotshe. Intliziyo kamama kaPalisa ilihlwili. Really not coping well. To be honest, I'm trying to be strong because I have to work. I have another child, life must go on, we must eat, we must live. It's difficult. Kucholwa ukuba uRoy Mphephu wambetha wamosela uMahlamela ngoSeptemba wanyakenye. Waza emva koko wamsa esibhedlele eEdenvale nalapho waswelekela khona. Emva kweentsuku ezimbalwa senzekile sehlo, uMphephu wazinikezela emapoliseni. Xa kungoku ujamelene nesityholo sokubulala kwaye uza kufaka isicelo sebheyile. Usapho ludandathekile ngokuhamba kwelityala ngesantya sofudo. Gender-based violence and femicide cases, they are still rife in the communities, even in closed doors. People are still afraid to come forward and report the cases. But with the trainings and workshops and campaigns and awarenesses that we are doing on the ground as community organizations. Iintsapho zamaxhoba okuhlaselwa kwabantu ngokwesini nokubulawa zizinqandamathe zabo zishiyeka zidandathekile. Isicelo sebheyile sekaMphephu siza kumanyelwa kwinkundla kamantyi yaseRhawutini ngoLwesine. Ngoku masitaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp ngengxaki kayamkela saplani wakuqumbu okhula iqhuma ingalweni. Ngiyazwelana kakhulu mina nale ngane nalomndeni. Umnyango wezempilo kufanele usondele phela kulapheka ingane ngoba ibona bebegijima besijova ngayo lemjovo. Uma isiwenza umonakala abangaqhili abasondele. Ngicela kumnyango wezempilo ungenelele, uhulumeni ungenelele, abantu aba-affordayo benikelele lo mfana ukuthi akwazi ukuthola usizo. Uhulumeni makangenelele, makangathuki. Makangenelele izibhedlele zomzantsi Afrika, mazingenelele zimegephini. Singake zilinge kaloku ziyeke usapho zicele amancedo ingabo ababeze nezitofu zeCovid. Mawathatyathelwe amanyathelo amagosa wezempilo kuba oku kwenzekayo kukunyashwa kwelungelo lomntwana. Kubuhlungu nokugulelwa. Ingathi angalithola uncedo lo mntwana, ingathi angalithola uncedo bamncede. Ngoku masithi tsi xatha ngapha kwemida yeli ngezithe zaqaqamba kwihlabathi. Umongameli Dina Boluarte wasePeruviya uzibophelele kusiphuleni nengcambu ukuthutyelezwa kweziyobisi.
ebesenza udlwabevu lwentetho kwinkonzo yomngcwabo yamapolisa asixhenxe ahlaselwe ngelophisi lwangcola ungele ngonqala intloko abathubelezisa iziyobisi. Uthi urhulumente wam uqule waligangatha elinde ukuqubisana nabaqala intloko Ephraim nakwilizwe ngokubanzi. Urhulumente waseNew Zealand umilisele imwenqunguphalo kwityeli lesithathu kwimbali yesisiqithi nanjengoko isitshingitshane uGabriel edale izikhukhula ukyibilika kodaka nokuzamazama kolwandle kumantla esisiqithi. This has the potential to be an unprecedented event. It is affecting many regions and many districts, and it's asking a lot of people. It also speaks to the commitment and dedication of our frontline responders like volunteer firefighters, but many others as well, that are willing to leave their families to serve their community. Akatha elele eThailand. Zingamashumi asixhenxe izithandani ezizimanye ngeqhina lomtshato beqabele kwindlovu ecula ukunyathela ngosuku lweVarara. It's a wonderful feeling living in Thailand and to do what Thai people know and love. And of course, Valentine's Day is international and it's a day of love. Asiqwela ingqokoqo usuku lweValentina lwamkelwe ngokwahlukileyo kumyezo zilwanyana wasePennsylvania iLehigh Valley Zoo. Abanye bebesitya izinambuzane. Ngexabiso leedola ezintlanu zaseMelika, $5, umyezo uza kuthiya isinambuzane ngegama lomntu osele ohlukene naye, ingakumbi othe wakophula intliziyo. Le yindlela yokuzixolisa emva kokuphela kothando. Onqololo.